Siin on kolm müüti autoriõiguse kohta, mis tegelikult paika ei pea. Kui internetist leitud fotol ei ole autorit märgitud, siis võid seda vabalt kasutada. Tegelikult tuleb vaikimisi ikkagi eeldada, et antud foto on autoriõigustega kaitstud ja selle kasutamiseks on tarvis autori luba. Kus juures siin on ka paar soovitust, kuidas tulevikus rikkumist vältida. Esiteks, tee kindlaks, kes on teos autor. Teiseks, kontrolli üle, kas antud veebisaidil on olemas ka fotode kasutamise reeglid. Ja viimaseks, mõtle järele, kas antud kasutusviis kuulub ka näiteks vaba kasutamise erandite hulka. Tulin hea idee peale ja järelikult kaitseb seda autoriõigus. Autoriõigus ei kaitse ideid, vaid see kaitseb teoseid. Järelikult peab see olema väljendatud mingisuguses fikseerimist võimaldavas vormis. Seega tasub kohati jälgida, kellele oma ideest rääkida. Pean kindlasti oma teose ära registreerima, muidu ei teki autoriõigusi. Kusjuures siin kohal on hea teada, et Eestis ei nõuta teose registreerimist ega muude formaalsuste täitmist. Autoriõigus tekib automaatselt teose loomisega. Kui sul on veel küsimusi, siis kirjuta meile või helista.